Vise-Ministru Interiór António Armindo husu Komandu PNTL no líder komunitáriu sira kontrola sidadaun sira labele sunu fogete sarbiru. Ba jornalista sira segunda-feira ne'e, iha Ministériu Interiór, Vise-Ministru Interiór António Armindo informa Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, hamutuk ho eskuadra sira, autoridade lokál sira, tenke kontrola másimu sidadaun sira ne'ebé sunu fogetes hodi hamosu perturbasaun. Komandu kontrola, loos, komandu kontrola, komandu iha komandu munisípiu, bá to'o iha eskuadra, bá to'o iha OPS sira, servisu hamutuk ho ita-nia autoridade lokál, xefe aldeia, xefe suku, ou KPK sira, para bele kontinua avizu ba ita-nia sidadaun sira, para atu kalma, hein nia loron to'o mak ita foin uza, ita labele uza iha loron bailet, depois halo tiha fali perturbasaun ba fali sidadaun sira seluk ne'ebé maka servisu ou okupadu loos, mas sira presiza tempu para atu deskansa. Tanba ita mós tenke respeita ema seluk nia tempu deskansa mós. Nia dehan tan, naturalmente Polísia Nasionál Timor-Leste prontu asegura sasán sira ne'ebé bandu ka liuhusi dalan ilegál. Maibé presiza mós sidadaun sira-nia kontribuisaun atu informa ba komandu ka eskuadra sira wainhira iha atividade ilegál ruma. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.